Bag nabigat yo kanyayo aming kakabsat. Apan tayo ag swimming ijay sampabyan kakabsat. At ini kakabsat na kita ay truck may kakabsat. May kayon kakabsat ag swimming tayo ijay sampabyan kakabsat. So apan tayo kakabsat. Ata je truck mini nagpintas. Guys, dati tayo dalanan guys. Kaway-kaway. Pandak swimming. Pandak swimming guys. Kakabsat, dati tayo dagatan kakabsat, nakadanon tayo kakabsat. Nakadanon tayo matlang kakabsat, ito'y dagat. Tata lang ag-swimming manan ulitin ka, tapaning nga trabaho kakabsat. Di trabaho ngamin kakabsat, agbabakal bote aklaang kakabsat. Para di pamilya kakabsat. So nga tatak lang ulit ang swimming manan kakabsat. Dati tayo dagatan kakabsat. Atan na dagatan kakabsat na naglawa. Nagadog didigos kakabsat. Ado tao. Ado tao kakabsat. Nagadupet egbang bangka kakabsat. Tanggalin nyo yung damit nyo. Papa, maligo na ako! Papa, my God!